Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg thiab cov neeg txheeb ze sawv daws. Peb kev hais lus rau lwm tus, muaj tej thaum yus twb xav hais tias yus twb hais zoo lawm, tiam sis mas tej lo lus uas yus hais ntawd, tab txawm yus twb xav ua ntej yus mam hais los yeej tseem muaj ib kuag ntawm cov lus yus hais ntawd tseem ua rau lwm tus poob siab, ua rau lwm tus tu siab, ua rau lwm tus to taub yuam kev. Es yog thaum hais tias yus ho tsis xav ua ntej yus hais, muaj tej lub sij hawm hais vim rau qhov hais tias yus chim siab, yus npau taws, es yus xaiv txhua txhua lo lus uas ntsis tshaj plaws, chob tshaj plaws thiab mob tshaj plaws rau lwm tus, ua rau yus zoo siab, yus lub siab nqig lawm hais tias yus hais tau lo lus no rau nws lawm, mas ntshe yuav mob nws tshaj plaws. Es lo lus uas yus hais rau lwm tus kom lawv mob, ua rau yus txaus siab thiab zoo siab thiab. Muaj tej thaum mas yus hais, yus cia li tsis xav li, yus cia li hais tej lo lus ntawd mus, es tej txhia neeg nyob ib ncig ntawm yus, lawv yuav xav li cas los yus twb tsis nco qab faj txog. Vim hais tias thaum ntawd yus tso dag yus lom zem, yus hais yus lom zem yus zoo siab lawm, ces yus cov lus ntawd txawm yuav mob rau lwm tus, txawm yuav chob rau lwm tus, txawm yuav ua rau lwm tus chim siab tu siab li cas los yus twb tsis nco qab faj txog, vim rau qhov hais tias yus hais mus vim yus lom zem, vim yus zoo siab, vim yus lub siab nqig lawm. Es cov lus peb hais, tej zaum yuav xav tsis txog hais tias yus cov lus zoo uas yus hais rau lwm tus ntawd yuav txhawb dej siab rau lwm tus, yuav ua rau tus neeg ntawd muaj kev zoo siab, ua rau tus neeg ntawd nco yus lub ntsej lub muag, yus lub txiaj lub ntsig, yus lub suab, cov lus txiaj lus ntsig uas yus hais tau ntawd rau lawv, ces lawv yuav muaj ib lo lus zoo, muaj lub siab xav txog yam zoo ntawd. Es cov lus zoo yus hais rau lwm tus ces nws yuav rov qab los mus rau yus tus kheej, rov qab ua ib hauv kuab tshuaj, ua ib lub teeb ci ntsa iab los mus txhawb rau yus. Tiam sis yog tsis ua zoo saib es yus hais cov lus tsis zoo los yus muab hais rau lwm tus, es thaum koj cov lus tsis zoo, cov lus ntsim txob, cov lus tuaj pos ntawd mus rau lwm tus, mus chob lawv, mus ua rau lawv poob kua muag, lawv tu siab, lawv chim siab, muaj tej tug tseem npaj pauj rov qab los mus, muaj tej tug cia li txav deb ntawm koj mus, tag kev cia siab rau koj. Ces cov lus tsis zoo uas hais tawm mus ntawd, yus zoo siab thaum yus hais ntawd, tab sis thaum koj muab hais tawm mus lawm, es ib hnub twg cov lus ntawd rov qab los txog rau tus tswv uas hais ntawd, ces yuav rov qab los mus ua mob, rov qab los mus tsim kev kub ntxhov tsim txom rau tus neeg uas hais cov lus tsis zoo xa tawm mus ntawd. Es hnub no mus tom ntej, txhawb tus kheej lub siab, lo lus tsis zoo peb tsis txhob rawm muab hais. Yog hais tias peb xav tsis tau ib lo lus zoo coj los mus hais rau ib tug neeg twg, ces xum tsis txhob muab hais tawm nws zoo tshaj. Yog yus muaj lo lus zoo es yus paub hais tias yus hais mus lawm yuav muaj ib lub txiaj lub ntsig, lwm tus txais tau los lawv zoo siab, ib hnub twg rov qab los mus rau yus los yeej zoo siab txais tos, es yus mam li muab lo lus ntawd hais. Tiam sis yog yus muaj luj hais tias yus hais mus lawm mas yus zoo siab heev, tab sis ib hnub twg lawv rov qab muab xa los rau yus no yus yuav tsis txaus siab, yus yuav tsis zoo siab, yuav rov qab ua mob, ces tsis txhob muab lo lus ntawd coj los hais. Ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa, viv ncaus txheeb ze sawv daws uas nej los mus koom rau lub vaj kaj siab. Peb txhua tus ntseeg mus rau yam zoo, ua zoo hais zoo, hwm mus rau txoj kev zoo, kom txoj kev kaj hu, txoj koob hmoov zoo, vaj kaj siab nyob nrog nraim rau peb sawv daws hnub no mus los yav tom ntej. Nyob zoo rau ib tsoom sawv daws.